qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom mloog los yog ib tsoom saib txhua leej txhua tus. Hmo no kuv yuav rov qab npaj tau ib txoj dab neeg los yog neej neeg ntawm no rov qab los tham rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws mloog. Mas txoj dab neeg no mas nws tshwm sim nyob rau ntawm xyoo 1979 ntawd xwb nawb. Ces txoj dab neeg no mas yog tus tij laug hu ua Kuam no muab tuaj, mas yog nws lub qhov muag pom kiag thiab yog nws tus kheej kiag ntag no na. Ces lub sij hawm ntawd ces muaj peb peb kwv tij, tij yug thiab kwv yug niam txiv yug ib plab noj ib tsum mov hlob xwb na. Ces kuv lub npe ces hu ua Kuam no ho kuv tij laug ntawd ces hu ua Npis thiab ib tug kwv tij ntawd hu ua Nplooj. Ces peb peb kwv tij no ces yog tij yug thiab kwv yug txheeb txheeb xwb. Ces Npis no ces txawm mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau lub zos Tiaj Ntseej, yog hu ua, nws lub npe hu ua Neeb xeem Yaj no. Ces ob peb niaj hnub mus tham hluas nkauj, mus pauv dag pauv zog, ib hnub los txog mam li los tawm teeb, mam li sib yaum mus tham hluas nkauj rau lub zos Tiaj Ntseej ntawd. Mas lub zos Tiaj Ntseej ntawd mas mus ntawm peb lub zos mus mas mus thaj tsam li ntawm 2 xuab moos ces thiaj li mus txog rau hauv lawv lub zos Tiaj Ntseej ntawd os. Ces Npis ntawd mas thiaj mus tham tau tus hluas nkauj ntawd, ces yeej yuav yuav rau lub hli tom ntej ntawd coj los mus ua poj niam ntag no. Ces ob lub sij hawm ntawd ces tsis muaj txoj hmoo thiab, yog lub plaub hlis tsib hlis ntuj qhuav qhuav ntawd. Mas lub sij hawm ntawd mas peb mus khawb pas dej hau rau puag tom tej hauv hav es mam li muab tshob mus ce rau hauv thoob mas mam li ris coj los mus ua zaub ua mov noj xwb os. Ces lub pas dej ntawd ces nws txawm nyob rau tom peb lub ntug zos ntawd, ces lub pas dej nqhuab lawm lauj, ces tsis txaus haus lawm. Ces hnub ntawd tag nrho kwv tij zej zog thiaj li kom peb sib pab mus kho lub pas dej ntawd thiab mus khawb lub pas dej ntawd kom tob thiaj li txaus tag nrho kwv tij zej zog haus no na. Ces hnub ntawd peb thiaj li mus ua lub pas dej ntawd. Ces peb muab lub pas dej ntawd khawb muab tshem, ces txawm muaj peb tug niam tub nas nyob rau hauv. Peb tug mas yog peb tug me nyuam, ho ib tug mas yog tus maum loj no. Ces Npis txawm cia li mus muab peb tug niam tub nas ntawd ntes tau tib si. Ces kheev lam nws ho muab peb niam tub nas ntawd tua kiag seb mas ho puas yuav tshwm qhov xwm txheej no thiab. Ces nws txawm cia li muab peb tug niam tub nas ntawd coj los mus rau dej no, rau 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 dej, ces yuav tuag yuav tuag ces ho muab thau rov qab los. Peb tug niam tub nas ntawd ua tau pa me ntsis lawm ces ho rov qab muab rau dej no, ces muab rau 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 ces ob peb tug niam tub nas ntawd tuag tas tib si li lauj. Ces dhau qhov ntawd los peb kho tau lub pas dej ntawd los kwv yees li ntawm muaj rau xya hnub ntawd xwb ntag lauj. Ces Npis cia li mob Npis lub taub hau lauj, mob ua lwj ua liam ces dhau qhov ntawd ces cia li ua rau Npis tsis nco qab tsis feeb tsis fwm rau neej sab li lawm lauj. Ces cia li ua tus neeg nrom ncees li ntawd lawm, tshuav txoj sia tsis tu lawm xwb lauj. Ces Npis niam thiab Npis txiv thiaj li mus tsawv neeb tau ib tug txiv neeb tuaj mus saib seb yog tim ua li cas. Ces tus txiv neeb ntawd thiaj li tuaj ua neeb saib ces, o, tus txiv neeb ntawd nqis los txog ces tus txiv neeb thiaj li tham hais tias, vim yog Npis mus muab peb tug niam tub nas ntawd muab tsim li ntawd, mas peb tug niam tub nas no mas yog tus tim tswv teb chaws uas nyob lub hauv hav dej ntawd ntag. Ces nws muab lawv tsev neeg ua tuag tas lawm, ces tam sim no nyiaj txiag xyab ntawv txawm yuav ntau npaum li cas los lawv tsis yeem yuav, ces lawv yuav yuav Zeej Thawj xwb. Zeej Thawj no ces lawv yuav yuav nws ntag los yuav yuav neeg ntag no, lus Hmoob na. Ces lawv yuav Zeej Thawj xwb ces thiaj tau. Ces o, dhau qhov ntawd lauj, ces Npis mob nthawv nthav tau muaj plaub tsib hnub xwb ces Npis cia li tuag kiag lawm ntag na. Tuag kiag lauj, ces luag tias thaum ua neej nyob tseg tej phooj tej ywg los sis yug tus hluas nkauj, ces tau luag tej laus hais tias tuag tsis qi qhov muag no mas yog kuv tij laug Npis ntawd tiag tiag li ntag na, yus lub qhov muag no ntsia ntsoov ntag. Ces tuag ces lub qhov muag ces yeej rua pliav ib yam nkaus li thaum nws ua neej nyob ho. Lub qhov ncauj ces yeej luag ntxhi cov kaus hniav ces dawb paug rau nraud, zoo li thaum es nws thiab yus es mus tham hluas nkauj es nws ua lub ntsej muag luag ntxhi rau hluas nkauj thaum lub sij hawm ntawd li ntag lauj. Nws txoj sia tu lawm los nws lub ntsej muag thiab lub qhov muag ces yeej rua pliav li ntawd, ho lub qhov ncauj los yeej luag nyav li ntawd. Coom ua rau qhov tej txiv qhuab ke txiv qeej txiv nruas yeej tsis tshua tau luag ntsia. Tej tus kev zej kev zos tus siab nyiam yeej tsis kam yuav ntsia kom khav khav li ntag lauj. Ces o, muab pam tag, ces muab Npis coj mus faus rau tom peb ntug zos uas txoj kev yuav mus lawm lub zos Tiaj Ntseej ntawd thiab os. Ces dhau qhov ntawd los lauj, ces Npis tuag lawm ces no tshuav Nplooj wb, ces wb ob kwv tij wb tseem rov qab mus tham cov hluas nkauj nyob rau lub zos Tiaj Ntseej ntawd ib yam li yav tag dhau los thiab. Tab sis cuag li muaj txoj hmoo, ces Npis tuag lawm ces kuv mus tham ces Npis tus hluas nkauj ntawd cia li ho nyiam nyiam kuv lauj, ces kuv ho yeej nyiam nws thiab. Ces yeej sib tham los mus tau ob peb lub hlis ntawd ces yeej hais tias yuav li xwb xwb li ntag no. Ces Nplooj wb yeej mus tham txhua txhua zaus, ces ua ntej ntawd Nplooj wb mus no mas thaum chiv keeb es mus pib tham Npis tus hluas nkauj ntawd mas kuj tsis hnov thiab tsis pom muaj qhov xwm txheej yuav txawv li cas. Tab sis thaum es mus tham kiag tau hais tias yuav yuav tus hluas nkauj ntawd coj los ua yus poj niam hais no na, ces ua cas Nplooj wb mus txhua txhua zaus mas yeej ua li ntawd txhua txhua zaus na. Ces wb mus mas yus mus tham tus hluas nkauj ntawd mas kuv tus hluas nkauj ntawd mas nws ua lub txaj rau nram ces kaum tsev uas niam thiab txiv lub qhov rooj tag ntawd ces kaum tsev kawg kiag sab nram no. Mas yus mus tham mas yus yeej zaum ntawm ces kaum tsev ntawd, tsis tig xub ntiag rau pem tog tsev ces tig xub ntiag rov qab rau nram sab qhov rooj tag sab tsev sab nrad xwb os. Ces ua cas zaum ntawd ces Nplooj wb mus tham, ces kuv mus zaum ntawm ces kaum tsev ntawd tham, ua cas Kwv yog li nyuam qhuav tham li 30 nas this ntawd xwb, ua cas zoo nkaus li txawm muaj kiag ib tug neeg uas khoov ntshis uas ntxoov vog saud los mus, ob lub lub tshib zoo nkaus li nias kiag yus lub xub pwg ntag na, ces khoov ntshis los mloog. Ces yus xav hais tias ntshe yog Hmoob tuaj, Hmoob los mus mloog seb yus tham hluas nkauj ua li cas. Yus tig hlo saib ua cas ho tsis pom dab tsi thiab. Ces pheej ua li ntawd ces wb mus, Nplooj wb mus tham zaum twg los yeej pheej ua li ntawd ces yeej twb tsis tau luag, yeej xav lawm hais tias tsam yog dab ua no na. Ces ho nyiam tus hluas nkauj ntawd thiab lauj, ces thiaj li los tham qhia tej niam tej txiv hais tias ua cas mus tham tus hluas nkauj ntawd pheej muaj ib tug mas pheej zoo nkaus li pheej los mloog yus tham thiab los tsuam yus xub pwg zoo li ntawd. Yog tus hluas nkauj ntawd yog muaj dab los yog tham tsis tau los yog ua li cas? Ces tej niam tej txiv thiaj li hais tias ib tsam yog vim tus hluas nkauj ntawd twb tham tham zoo zoo twb yuav yuav ces tsam yog mus rov qab mus tham nws tus hluas nkauj ces ntshe nws thiaj li nrog yus mus ua li ntawd. Ces kom yog yuav mus no ces kom ua twj ywm xwb, txhob tham dab tsi thiab kom lug lwm txoj kev mus tham seb puas zoo li ntawd lawm. Thaum tej niam tej txiv lawv hais li no ces Nplooj wb thiaj li yuav mus ces yeej tsis tau luag, ces yuav mus ces yeej ua twj ywm, ces lug dag hais tias tham tias mus tua nas tua noog no xwb ces lug ib sab roob mus, mam li mus tshwm rau txoj kev uas yuav mus lawm lub zos tej ntseej ntawd xwb. Ces yog thaum yus wb mus es ua li no no ces mus tham tus hluas nkauj ntawd ces mus tham ib hmos kaj ntug los yeej tsis muaj qhov txawv txav thiab tsis muaj qhov uas zoo li tus tib neeg los mus khoov mloog es nias yus lub xub pwg li ntawd no na. Ces twb dhau qhov ntawd los twb mus ob peb zaug tom qab ntawd ces yeej tsis muaj dab tsi txawv txav li lawm. Ces peb tau hais tias twb tsis nco qab ntshai lawm los mas. Ces zaum ntawd ces Nplooj wb txawm tham tham ces Nplooj los yeej yuav yuav Nplooj tus, ho kuv los yeej yuav yuav tus hluas nkauj ntawd rau lub hli tom ntej ntawd ntag no no. Ces npaj ntawd ces Nplooj wb txawm mus ces txawm tsis nco qab ceev faj dab tsi, ces wb txawm cia li sib yaum sawv kev tsees ntawm tsev mus txoj kev uas nim no lub hau kev uas mus lub zos tej ntseej es ntsia ntsoov npis lub ntxa ntawd mus ntag. Ces ua cas npaj ntawd ces wb mus txog pem ib tog kev, ces tab tom yuav tav caij nas ncuav tuaj es dhia nplooj tsawb nplov plig plog ntag na. Tab sis mas tseem tsis tau, hav zoov tseem tsis tau ntxhib li cas li os. Ces wb mus txog ib ntu kev, ntu kev ntawd mas tiaj tiaj tav tav, lub hav zoov ntawd mas tib plag hav xyoob qeeg lam cum nrig xwb na. Ces yeej ntsia kwv yees li ntawm 20 tawm dab deb li mas yeej tseem pom tus tom ntej thiab tus tom qab os, mas lam lam cum lawm. Ces txog rau qhov ntawd ces kuv txawm hais Nplooj hais tias, Nplooj, txog qhov no ces koj ua ntej mus zaum tom ntej tod tos kuv tso, kuv mus phob sab nram qab ke nrad los tso es wb mam li mus. Ces Nplooj thiaj li hais tias, Ua li, yog li ntawd ces koj mus rau kuv mus zaum tom ntej tod tos koj, koj los wb mam li mus. Ces kuv nyuam qhuav nqis kiag rau nram qab ke kwv yees li ntawm peb dag rau nram hav xwb. Ces lub siab xav hais tias tsis muaj neeg ces yuav mus tsis deb ntawd, ces thiaj tig hlo rov qab tuaj mus ntsia nplooj seb nplooj mus deb los mus ze rau tod ntej lawm. Ua cas kuv ntsia zoj tom nplooj ua cas ho muaj ib tug tub hluas yeej sib luag zos li nplooj, hnav ib ce ris tsho dub ho ntsia khav yeej hnav ib lub tsho tiv kauv dawb dawb tuaj sab hauv qab. Mas peb txheej hluas thaum ntawd mas peb nyiam nyiam hnav lub tsho dub tuaj saum toj ho hnav lub tsho tiv kauv dawb tuaj sab hauv qab. Li tam sim no es txheej tub ntxhais hluas tam sim no es hnav lub tsho xam kus tuaj saum toj es hnav lub tsho dawb tuaj hauv qab no na. Peb lub sij hawm li peb cov peb txheej hluas thaud mas nyiam nyiam hnav li ntawd. Ces ua cas kuv ntsia kiag khav khav ces yeej yog hnav cev ris tsho dub ho muaj lub tsho tiv kauv dawb hnav tuaj sab hauv qab. Ces twb ho nres ntawm nplooj ntawd kwv yees li ntawm ob dag deb ntawm nplooj ntawd xwb, tab sis ua cas ho ntsiag to ho tsis hnov nplooj tham lus li cas. Ces kuv txawm xav zoj hais tias ub, tej zaum Hmoob tuaj ces txav lawm nram hav thiab ib tsam ces Hmoob tuaj tham hluas nkauj los yog neeg dua kev ces ho pom kuv thiab no. Ces kuv thiaj li txav zog li ob ruam nram hav ces kuv thiaj li phob sab tsuag tsuag tag nrho ces kuv thiaj li sawv tsees maj ceev nrooj los mus txog ntua rau tom nplooj. Ces ua cas nplooj ho ib leeg zaum tod xwb ho tsis pom tus neeg uas nrog nplooj nyob ua ke ntawd lawm. Ces kuv thiaj li hais rau nplooj hais tias, Nplooj, thaum es kuv nyuam qhuav nqis kiag rau nram qab ke kuv tig rov qab tuaj saib seb koj nyob deb los nyob ze no es twb muaj ib tug tub hluas luaj ib yam li koj hnav ib ce ris tsho dub ho muaj lub tsho tiv kauv dawb nyob sab hauv qab es nres nrog koj ua ke ntawm no ne, es yog Hmoob tuaj los yog Hmoob lawv wb qab, es cas ho tsis hnov koj nrog tham li? Ces kuv hais li ntawd rau nplooj ces nplooj hais tias, Ob, cas koj dag luaj na, kuv nyob ntawm no twb tsis muaj neeg dua kev thiab tsis muaj ib tug tib neeg yuav nyob ntawm no li koj hais na. Ntshe tsaus ntuj lawm thiab ntshe koj qhov muag txaij xwb as. Ces kuv hais rau nplooj hais tias, Ab nplooj, kuv saib khav khav lawm ntag hos, yeej ib tug neeg yeej nrog koj nyob ntawm no tiag tiag li no. Ces ua rau qhov tham tau qhov uas nplooj tsis tshua ntseeg, tab sis kuv lub qhov muag yeej pom tseeb tseeb lawm ces kuv yeej xav lawm hais tias tej zaum ib tsam yog wb tuaj, wb tsis ua twj ywm ib tsam muaj dab tuag nrog wb tuaj mus tham hluas nkauj. Lub ncauj tsis hais qhia rau nplooj tab sis lub siab yeej xav lawm hais tias yeej yuav tsum yog li xwb xwb. Ces yus yeej tsis tau luag lawm ntag na, thaum ntawd yus yeej tsis tau luag tab sis nplooj yog tus tsis pom ces nplooj nws kuj tsis tau ceeb tsis tau ntshai dab tsi thiab. Ces kuv thiaj li tsis kam lawv qab li lawm ntag na, ces kuv thiaj li huas kiag ua nplooj ntej. Ces wb tuaj dhau plaws li lub hav zoov ntawd ces twb tsaus ntuj kiag ces wb thiaj li thau teeb nyem coj los taws. Ces wb tuaj txog rau lub zos Tiaj Ntseej ntawd ces cov neeg tab tom noj hmo tag nrho. Ces nplooj tus hluas nkauj ntawd no mas nyob rau sab zos tim no tim ncauj ke no, ho kuv tus hluas nkauj ntawd mas nws nyob rau sab zos sab tid, pob tim ntug zos. Mas hauv mas muaj ib lub kwj ha qua, ib lub nyuag kwj ha hav dej uas lub zos ntawd haus ntawd. Ces nplooj tus hluas nkauj nyob tim no ces nplooj tham tim no, ces kuv ib leeg ces kuv mus tham kuv tus hluas nkauj nyob puag sab zos tim pob tim ntug zos na. Ces ua cas kuv mus tham, mus txog ces hluas nkauj twb pw lawm, kuv thiaj li mus tshum hluas nkauj. Ces tham zoj li 30 nas this ntawd xwb lauj, ces ua cas khoob ntshis los mus niam nkaus kuv ob lub xub pwg ntag na. Ces ntxoov vog, thaum lub sij hawm ntawd mas wb mus mas qaim qaim hli na. Ces ua cas los niam nkaus kuv lub xub pwg no ces kuv yawm hlo kuv lub tsho saib ua cas tsis pom dab tsi. Kuv xav tias ntshe Hmoob nyob sab kaum tsev sab nrad, ntshe Hmoob sawv nkaum rov qab sab nrad. Kuv thiaj li sawv tsees nyem kiag teeb rau kaum tsev sab nrad ua cas qhab khav du lug xwb yeej tsis pom dab tsi li. Ces thaum ntawd ces yeej tsis tau luag lawm ntag na, ces tab sis tsis tau xaus hluas nkauj lo lus, tsis tau hais rau hluas nkauj dab tsi li. Ces lub siab yeej ntshai heev lawm, yeej tsis tau luag lawm. Ces lub siab txiav txim qees hais tias, ab, nco hluas nkauj tag npaum no ces cia nrog tham kiag ob peb los tso es xaus lus tso, khiav lawm puag tim Nplooj tso, seb Nplooj puas kam los ces wb mam li rov qab los. Lub siab xav tau li ntawd ces thiaj li rov qab zaum ntua nrog hluas nkauj tham kiag ob peb los ntshe twb tsis tau muaj li tsib rau nas this ntawd xwb, ces ua cas rov qab niam nkaus ntag, rov qab niam nkaus li qub, tiaj kiag kuv ob lub xub pwg, khoob ntshis rov qab los mloog. Ces thaum ntawd ces yeej ntshai thiab ceeb loj heev lawm ntag na, ces tus thiaj li muab lub tsho tib nplawg rov qab nraum xub pwg tib tshab nrig, sawv tsees nyem kiag teeb. Ces kuv tus hluas nkauj hais tias, ua li cas koj ho ua vij voog ntawd, yog yoov qaib tom koj los yog ua li cas? Ces yeej tsis tau luag hais dab tsi li lawm, ces yeej tsis tham dab tsi rau hluas nkauj li, yeej tsis qhia hluas nkauj hais tias yog muaj qhov xwm txheej li ntawd. Ces thaum no ntshai heev lawm ntag lauj, ces thiaj li khoov ntsis hais hluas nkauj hais tias, koj nyob es koj pw es kuv mus puag tim Nplooj tid ib pliag, Nplooj wb mam li rov qab los nawb. Ces tsuas hais tau npaum li no rau kuv tus hluas nkauj xwb ntag na. Ces tsis tau luag ces thiaj li nyem kiag teeb ces thaum ntawd ces yeej los ceev nrooj lawm ntag na, ces txoj kev ces los kiag nram kuv tus hluas nkauj ntawd los mus rau nram qab tsib taug no ces mam los hla lub hav ntawd los mus rau sab zos loj tim no na. Ces nram qab tsib taug ntawd no mas muaj cov hav pwm tshis tab tom ntag yees txij nkaus li qaum hauv caug ntawd xwb os. Ces ua cas kuv los dhau plaws li 20 daj deb nram no, ua cas qaim qaim hli, ua cas kuv ntsia nram ntug kev uas kuv txoj ncauj ke yuav hla los lawm sab zos tim no, ua cas nres tib tug dub nciab hos, nim no ntsia ntsoov pob tim lub hli hos, hnav lub cev ris tsho dub thiab lub tsho tis kaus dawb tuaj hauv qab, yog nkaus tus uas thaum wb tuaj txog nram kev es kuv pom nyob nram kev nrog Nplooj ua ke ntag na. Ces thaum no ces kuv ntshai heev lawm ntag lauj, ces kuv tias yog niag dab tuag lawm ntag lauj, yog niag dab tuag nrog wb tuaj lawm ntag lauj no ces kuv thiaj li tib sas khiav lug kev los mus lawm sab zos tim no, los lawm tim Nplooj tim no no na. Ces tib sas khiav los mus ces muaj ib pawg npua pw ib pawg rau tom hav pwm tshis, ntshe muaj ib pab npua ntshe muaj xya yim tus li os. Ces pw ib pawg ces kuv dhia los mus ces dhia tau los mus caij rau pawg npua ntawd thiab ces pawg npua ntawd ces me nyuam ces quaj ntsuag qees ho cov maum laus ces dhia ras nroo ntws ces kuv ces haj yam ceeb loj lauj. Thaum ntawd ces haj yam ntshai heev lauj ces hais tias txiv neej yawg ces fws tawm plaws lub tsho hauv qab ces ntub fws tas khiav los txog sab zos tim no ces fws ces ntxaum tag nrho kuv tej plaub hau tag nrho ces los txog tim nplooj tim no ces hauv lub zos hauv mas peb muaj ib tug phauj nyob rau hauv thiab os ces los yuav txiv hauv. Ces yeej tsis tau luag hais dab tsi li ces tsuas hais nplooj hais tias, Ob, tsuag tsuag zog ces wb mus pw no xwb ces yog koj tsis mus ces kuv mus lawm no ces nplooj wb thiaj li khiav los mus pw rau hauv peb tus phauj Hmoob ntawd na. Ces ntshai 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 yeej tsis tau luag li ces tag kis kaj ntug ces zej zog sawv ua tshais tav caij neeg ris dej zom zaws, hluas nkauj tuaj ris dej zam liab vog. Ces kuv thiaj li hais nplooj hais tias, Hmo no tsis tau tham hluas nkauj pov khawv kiag ces cia wb mus nyob tom hav dej es hluas nkauj tuaj ris dej tso, wb nrog hluas nkauj tham thiab wb pom hluas nkauj ib pliag tso, wb thiaj li yuav zoo siab rov qab mus tsev lauj. Ces thaum kuv hais li no rau nplooj ces nplooj wb thiaj li mus nyob rau tom hav dej. Ces kuv tus hluas nkauj ntawd thiaj li ev ib lub thoob tuaj mus ris dej. Pom wb tuaj mus rau tod lawm ces kuv tus hluas nkauj ntawd thiaj li ris ib lub thoob ua ib lub zam. Thaum lub sij hawm ntawd mas tej hluas nkauj mas yeej hnav sev, sia hlab tib si, pw los yeej tsis hle, ho mus ua teb los yeej hnav li ntawd li no. Ces tuaj txog ntua ces wb yeej tsis paub dab tsi li, tab sis ua cas tuaj txog ntua ntawm hav dej ces wb hais tias, Neb tuaj ris dej los no? Ua cas hluas nkauj ua lub ntsej muag chim chim tas zog li. Ces zoo nkaus li ua li qhov yus muab cem thiab yus ua txhaum nws li lawm. Ces kuv thiaj li hais tias, Ua cas wb twb tsis tau ua li cas rau koj, cas koj yuav chim ua luaj na? Ces kuv tus hluas nkauj ntawd thiaj li hais tias, Ua li cas es nag hmo koj yuav dag kuv ua luaj? Es thaum koj los koj twb hais tias nim no koj los ib pliag nplooj neb mam rov qab los no. Koj nyuam qhuav los kiag lawm xwb, tib pliag kuv twb tsis tau tsaug zog koj twb rov qab los nrog kuv tham. Es koj niam hais kuv hais tias kom tag kis no kuv sawv ntxov ntxov qaib qua ces kuv sawv ntxov tuaj mus ris dej, es koj nyob tom hav dej, es koj pom kuv ib pliag thiab tau nrog kuv tham no es koj dag kuv li ntawd es tag kis no qaib qua twb tsis tau muaj neeg tuaj ris dej, kuv thiaj li ris thoob kuv thiaj li tuaj mus ris dej. Hmoob tuaj txog tom hav dej ua cas ntuj teb ntsiag moo to yeej tsis pom koj nyob qhov twg li. Ces cia li hnov tsw ob peb pas kua lwj ua rau kuv ib ce mas xob tag nrho. Kuv mas ntshai tsis ntshai ces kuv cia li tsawv nkaus kuv lub thoob tsis ce dej ces kuv cia li ev kuv lub thoob qhuav khiav rov qab los mus tsev xwb. Es ua cas koj tsis tuaj es ua cas koj ho yuav dag kuv maub tuaj es ua rau kuv ntshai tag npaum li? Ces nplooj mam teb hais tias, Wb los wb yeej tsis tau tuaj li. Thaum kuam los txog ces wb cia li mus pw lawm xwb, ces wb pw ib hmo no xwb, kaj ntug no wb nyuam qhuav tuaj no xwb nawb mas wb yeej tsis tau los tim koj lawm tiag tiag li nawb. Ces nplooj thiaj teb kuv tus hluas nkauj li no ces kuv thiaj li hais tias, Ob, nag hmo tos kuv ua li ntawd los kuv nyob ntawm koj ces pheej muaj ib tug pheej zoo nkaus li khoov los mus mloog wb sib tham, ces nias kuv lub xub pwg ob zaug, ces kuv thiaj khiav los mus txog rau nram nej lub qab tsib taug nrad ces thiaj li pom Ib tug zoo nkaus li tus tib neeg hnav cev ris tsho dub nres nram kev no ntsia ntsoov puag tim lub hli. Ces kuv thiaj li khiav los mus ces thiaj li los mus tsuj tau ib pawg npua khiav ras nroo ntws ntshe koj twb hnov pob. Ces wb ntshai ntshai ces wb yeej khiav los pw lawm, wb yeej tsis tau luag sawv rov qab tuaj mus tham hluas nkauj li lawm hos. No ces ib tsam yog niag dab tuag rov qab los mus tham koj xwb os. Ces thaum no ces hluas nkauj mam li ntshai lauj, hluas nkauj mam li ntshai hais tias ib tsam yog hluas nkauj niag qub hluas nraug ntawd tsam yog niag dab tuag tiag no lauj. Ces hluas nkauj los ntshai lauj, ho Nplooj wb los ntshai lauj, xyoo hais tias wb rov qab los mas wb yeej tsis tau luag ob leeg rov qab los taug txoj kev ntawd li lawm. Wb tseem nyob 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 tos es cov neeg dhau kev wb mam li nrog cov neeg dua kev los mus tsev xwb. No mas txoj dab neeg yog los leej neeg ntawm no mas nws muaj zoo li no, mas tsis yog lam hais, qhov no yeej muaj tshwm sim tiag tiag li. Yus lub qhov muag tau pom pob ntseg tau hnov tiag tiag, yus taw tau tsuj tes tau tuav ntawm yus lub qhov muag tiag tiag li nawb. Qhov xwm txheej no mas txoj dab neeg no mas thaum ua neej nyob sawv daws ua kwv ua tij mus tham hluas nkauj los sawv daws yeej ua ke, tab sis ntshe nws txawm tuag ua dab lawm los nws yeej nrog yus mus tham hluas nkauj tib yam li ntawd, tab sis ua rau qhov yus ib tug yog neeg ib tug yog dab, ces ua rau yus yeej tsis tau luag thiab yus yeej ntshai kawg nkaus li. Ces tus hluas nkauj ntawd ces yeej hais tias yuav, tab sis muaj tej qhov xwm txheej txawv txawv li no. Ces thiaj li los tham rau tej niam tej txiv, ces tej niam tej txiv thiaj li hais tias, o, yog li ces kav liam tso ua ib siab tso tus hluas nkauj ntawd pov tseg, txhob yuav. Ib tsam thaum no yuav tau ces lam muaj tej niag dab tuag ntawd yuav los cuam tshuam zoo li ntawd, ces yuav muaj qhov tsis zoo, ces ua ib siab muab tso pov tseg. No ces kuv thiaj li ua ib siab muab kuv tus hluas nkauj ntawd tso pov tseg, nws thiaj li ua ib siab mus ua neej lawm. Ces txoj dab neeg no mas nws los xaus li no xwb es kuv muab tham rau peb mloog, es kom peb mloog tas txoj neej neeg ntawm no, kom peb tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. Peb mam sib ntsib dua lwm txoj dab neeg tom ntej.